Chei di Gjeric si jerin sierâts dentri e ben inclostrâts denant dai israelits. Nissun nol podeve lâ fûr ni vignî dentri. Alore il Signôr i disè a Gjosuè: Cjale mo, jo o met tes tôs mans Gjeric e il so re, int di valôr. Ducj vualtris soldâts o vês di lâ tor ator de citât par fâ un zîr tor ator. E par sîs dîs o fasarês cussì. Siet predis a laran denant de arcje cun siet trombis di cuar di roc. La setime dì o fasarês siet voltis il zîr de citât e i predis a sunaran la trombe. Cuant che il cuar di roc al sunarà a plene cane, a pene che o sintarês a sunâ la trombe, dut il popul al petarà un grant berli di vuere e lis muris de citât si sdrumaran dal moment. Alore il popul al larà al assalt, simpri dret denant di se. Gjosuè, fi di Nun, al clamà i predis e ur disè: Cjapait sù l'arcje dal pat e siet predis che a puartin siet trombis di cuar di roc e denant de arcje dal Signôr. Po ur disè a la int: Lait indenant e faseit il zîr de citât, e chei che a son in teste che a passin denant de arcje dal Signôr. A faserin come che Gjosuè ur veve ordenât a la int, siet predis cun siet trombis di cuar di roc denant dal Signôr a passarin e a sunarin lis trombis. Daûr di lôr e vignive l'arcje dal pat dal Signôr. Il cjâf dal esercit al jere denant dai predis che a sunavin la trombe e la code e jere daûr de arcje. Si leve indenant e si sunave la trombe. Al popul Gjosuè i veve dât chest ordin: No stait a berlâ e no stait a fâ sintî la vuestre vôs. De vuestre bocje no à di saltâ fûr nancje une peraule, fintremai a la dì che jo us disarai: Dait sù il berli di vuere. Alore o petarês il berli di vuere. I fasè fâ a l'arcje dal Signôr il zîr de citât, passant tor ator un viaç, po a tornarin tal campament e li a passarin la gnot. Gjosuè al jevà denant dì e i predis a cjaparin sù l'arcje dal Signôr. Furnîts di siet trombis di cuar di roc, i siet predis a marcjarin denant de arcje dal Signôr sunant la trombe dilunc fûr. Biel che i prins a jerin denant e la code daûr de arcje dal Signôr e a levin indenant a sun di trombe. La seconde zornade a faserin il zîr de citât une volte e po a tornarin tal campament. E cussì a faserin par siet dîs di file. La setime zornade, jevâts sul crichedì, a faserin il zîr de citât te stesse maniere di simpri, par siet viaçs. Dome che in chê dì a faserin il zîr de citât siet viaçs. Il setim viaç, i predis a sunarin lis trombis e Gjosuè i disè al popul: Dait sù il berli di vuere, che il Signôr us à metût tes mans la citât. La citât e je destinade a jessi fiscade dal Signôr cun dute la robe che e à dentri. Dome Raab, la sdrondine, e varà salve la vite dutune cun chei che a son li di jê, inte sô cjase. Parcè che e à platâts chei che o vevin mandâts indenant a spiâ. Vualtris, stait ben atents al ordin di fiscâ dut, par che no ci sucedi, cu la gole, di strafuî alc di ce che al à di lâ fiscât. Parcè che une opere dal gjenar e tirarès la maludizion sul campament di Israel e i puartarès dome mâl. Dut l'arint, dut l'aur, dute la robe di bronç e di fier e sarà mitude di bande pal Signôr, e si la poiarà vie tal tesaur. Il popul al petà il berli di vuere e si sunà lis trombis a fuart. Cuant che al sintì il sun de trombe, il popul al petà un berli di fâ pôre e lis muris si sdrumarin dal moment. Intun lamp il popul al montà viers la citât, simpri drets, e a cjaparin la citât. A destinarin al maçalizi dut ce che al jere te citât, oms, feminis, fruts e viei, fintremai i mancs, i rocs e i mus. Ju passarin ducj a fîl di spade. Giosuè ur disè ai doi oms che a vevin stât a fâ la spie: Lait te cjase de sdrondine e fasêt saltâ fûr cheste femine cun dute la sô int, come che i vês zurât. Chei zovins, i spions, a lerin dentri e a faserin saltâ fûr Raab, so pari, sô mari, siei fradis e dute la int di cjase. Cussì a faserin saltâ fûr dute la sô gjirnazie e ju meterin intun puest sigûr, fûr dal campament di Israel. I derin fûc a la citât cun dut ce che a vevin dentri, fale l'arint, l'aur e la robe di bronç e di fier che la ingrumarin tal tesaur de cjase dal Signôr. Ma Raab, la sdrondine, dutune cu la cjase di so pari e dute la sô int, Giosuè ur sparagnà la vite. E jê si è sistemade framieç di Israel fin cumò, par vie che e veve platâts chei che Giosuè ju veve mandâts a spiâ Gjeric. In chel fratimp, Giosuè ur fasè fâ chest zurament: Che al sedi maludît denant dal Signôr chel om che si metarà a tornâ a fâ sù cheste citât di Gjeric. Le fondarà sul so prin fi, al poiarà li puartis sul plui piçul. Il Signôr al jere cun Giosuè, che ducj e vevin vonde ce dî di lui.